Аԥшӡареи, ахаареи, аҟәыӷареи, абаҩхатәреи анцәа изаҭәеишьаз, зыжәлар рхьааи, ргәыхьи, ргәырӷьареи еснагь иаласыз, дызлагылаз аԥсҭазаара исахьаркны ақьаад ахь инаган абиԥарақәа ирымаздаз, раԥхьаӡатәи аԥсуа поетесса, гәырӷьаҿҳәаша зманы ҳсахьаркыратә литература ашҭа инҭалаз Нели Ҭарԥҳа, ҳара ҳСаҭанеи Гәашьа. Ажәеи асахьеи убас еинаалеит, рифмеи ритми еибагоит, арҿиара амҵәыжәҩа еиҵнахт, ихиаалеит, аӡлагареиԥш ахшыҩ лагоит. Ҳмилаҭ литературатә доуҳатә баҳча зааӡо, уи еилызхуа, иацызҵо, иарӷьажәҳәауа афырхацәа хазынақәа дроуит иаԥсоу аиҳәшьа гәакьа. Уи лакәны дҟалеит раԥхьатәи аԥсуа поетесса зыбжьы ԥшқаӡа, знацәкьарақәа ԥшӡаӡа, злакҭа ҭҳаца, збаҩхатәра цқьаӡа, зҩымҭақәа разӡа аԥсуа литература иааланагалаз, иахьа абра аԥсуа милаҭтә культура ахәшҭаара ду аҟны зырҿиаратә хәылԥазы мҩаԥааго Нели Золотински-иԥҳа Ҭарԥҳа. Дыҩуеит, дыҩуеит, аԥсуа ԥҳәыс лоуп, ажәеинраала ажәа ҿыц лыҩуеит. Ла илызгәаҭом, аӡәгьы дазхәыцуам, аԥсуа иера ҿыц ииуеит. Бцәырҵит бара, Нели Ҭарԥҳа, шәышықәсала иқәсит ала, ибырлаш-ԥсараха илеиуаз хыԥса цәқәырԥақәа ргәеибафара аарымданы, агәараҳәа аусура ахьеилашуаз, соура-уоурахарц сҭахуп ҳәа ачаирҭа фхы назырханы, иҵәахы, сан, иҵәахы ҳәа, бхәыҷра аҩны иааныжьны, бзиа избоит амҩа ҳәа бааины аԥсуа литература агәеилашра баалагылеит. Бымшьҭа бзиан бара, Нели Ҭарԥҳа, ахьхьаҳәа ицәажәо, абзиа рҿыҵуа иааины иаабывагылеит. Аӡәымкәа-ҩыџьамкәа аҳәса хәыҷқәа. Раԥхьатәи аԥсуа поетесса лцәырҵра ҳаԥсуа сахьаркыратә литератураҿы насыԥын, қәҿиаран, ҿыц лагалан. Лкалам анаашьҭылх инаркны, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рҟынӡа, егьа гәаҟ-ҵәаҟра дрықәшәазаргьы, икалмыжьит. Уи лхы-лгәы, лыԥсы зылҭаз, лсахьаркыратә ажәа, гәҭыха-ҳәагас илымаз лпоезиа. Схәыҷрагьы сқәыԥшрагьы, сажәрагьы сҟәышрагьы, споезиа, уара. Сыгәҭыхагьы схьаагьы, сыгәҿыхагьы сҳәаагьы, споезиа, уара. Сгәырӷьагьы сыччагьы, сгәыӷрагьы сышәҭрагьы, споезиа, уара. Сыгәаӷьрагь, сқьыԥшрагьы, сыӷәӷәарагь, сымчрагьы, споезиа, уара. Сыхьӡгьы, сыуаҩрагь, сирагь, сеиҭаирагь, споезиа, уара. Сҳәунаӡа сажәагьы, наунагӡа сашәагьы, споезиа, уара. Исԥылогьы исԥырҵуагьы, зықәрагьы нысҵрагьы, сыԥсрагьы сымԥсрагьы, споезиа, уара. Иныҳәаз ажәҩан, ухьӡ зху, иныҳәаз адгьыл, уа узну. Ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿ ус имариам аԥҳәысреи анреи, ашәҟәыҩҩреи, ҳаԥсуара иацу акәамаҵамарақәеи реидбалара, аха урҭ реилагӡараҿ Нели Ҭарԥҳа анцәагьы, ажәлар рдоуҳа амчгьы, лара лыӷәӷәарагьы лыхәеит, илыцхрааит. Уи лымҩаҿ егьа аԥшацәгьа асзаргьы, идады мацәысзаргьы, анцәа илаҭәеишьаз, илиркыз лцәымза лашара мырцәакәа аҩадара днаҿалеит. Аԥсуа поезиаҿы аԥҳәыс лааира краамҭа хәыҷык ҳагхацәаны ҳааит, ҳаҭашәымҵан. Ҳара иаҳхарам, уигьы аҭагылазаашьақәа аамҭа ус иҟан, ус иҳақәшәеит. Иалагазгьы аҭаацәара анроулагьы икарыжьыр акәхон. Сара ианакәызаалакгьы абри ашәҟәыҩҩраҿы санааи, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа Баграт Шьынқәба иниркны, егьырҭ иҩызцәа зегьы исарҳәоз уи акәын. Абааԥсы, аҭаацәарахьы бымццакын, убрахь бцар, ачуан илҭаҳауа абручка, нас уаҳа ахаан егьбзиаӡом. Убас изыхьыз рацәоуп ҳәа сарҳәон. Ус егьыҟалар ҟалон, аха абри аҟара ахацәа бзиақәа, ауаа бзиақәа, абас амҩа санықәырҵан, анапы санандыргыла, ҭакԥхықәрак схы иадысҵа, саӡгәаны исылшоз ала саауеит. исылымшаз зны саҭашәымҵан. Нели лырҿиамҭақәа, хыԥхьаӡара рацәала лышәҟәқәа рыла, инаӡаӡатәу ахьӡқәа раҳаракыраҿгьы днаӡеит, иара уи аҳаракыраҿ дагьаанхеит. Дарбан уаҩызаалак ихәышҭаара амца еиҳаны дзырԥхо акагь ыҟаӡам. Лабацәеи лабдуцәеи рымцабз лакьы-лакьуа иахьеиқәу, Дәрыԥшь ақыҭа ссир аҿоуп Нели дахьиз, дахьааӡаз. Ара илоуз аԥхарра иахылҵыз ауп уи ашәҟәыҩҩратә мҩахьанҭа даныган, аҳаракыра ду ахь дназгаз. Дәрыԥшь Нели Ҭарԥҳа лпоезиа ӡыхьҵас иахьыҵыҵыз ауп. Сымҩа дууп, сымҩа ҭбаауп, санылан ԥхьаҟа сцоит, сеигәырӷьоит сгәаҵа иҿыхаз, сашьҭоуп уи схы азцоит. Амҩаду егьа имҩадуз, уи нымҵәаӡо изцаӡом, сара сымҩа, сыԥсҭазаара амҩа ахаангьы инҵәаӡом. Нели Ҭарба диит ноиабр 20, 1934 шықәсазы. Уи лаб Золотинска Алҵыкә-иԥа усҟантәи аамҭазы имаҷын еиԥш зеиԥшыз аҵара змаз. Аҵара ҵаны даҟан, ҭаацәараҿы иахьынеиԥшьо усҟантәи аамҭазы Москва дцаны аҵара цәгьан. Мрагыларатәи ауниверситет ҳаума акы аҟан, убра дҭан, хышықәса еиҵашаз ҩышықәса рыла иҵаны даан. Абра обком аҿы инспекторс аума даан. Нели Ҭарԥҳа дахьиз, дахьааӡаз, лабацәа, урҭ рабацәа ргәараҭа иахнагаз арыцҳара даараӡа ирацәан. Аамҭа бааԥсыс Аԥсны иахнагоз зегьы агәараҭагьы иахнамгакәа иавсны ахаан иҟамлаӡац, жәытәала бҭахума, ҿатәала бҭахума, иахьоума? Аԥсны зегьы еиԥш, Ҭараа ргәараҭагьы шьаҭанкыла амҳаџьырра иқәнагеит. Сабду иашьагьы иаргьы хәыҷқәаны, рабгьы рангьы зегь рыманы Ҭырқәтәыла ирган, уа ранацәа, рабацәа уа ианԥсы, ашьҭахь шьоук ирыман иааит, ҿыц анхара иаԥшьыргеит абра. Уадаҩра дула ҿыц анхара ҟазҵаз Ҭараа рашҭа аиҵыҵра иалагагәышьеит. Ҭралҵыкә ҳәа еицырдыруаз Ҭарбан ус, баша-машагьы Ҭарбамызт. Ари ашҭа ду, Ҭралҵыкәи Ҭырмаҳмеди рашҭа ҳәа, урҭ еишьцәа рынхашьа, рынҵышьа, реидгылашьа ҳәа, ус ажәлар еицырдыруа иҟагәышьан. Ибӷаԥҵәаган Аԥсны иазыҟалаз 30-тәи ашықәсқәа раан ауаа харада ахара рыдҵан иандырӡуаз аамҭазы, Ҳаб длалахәаша дцеит, Аԥсны аҵеицәа иреиӷьу анҭахоз, убра ддырӡит, Сибраҟа дхырҵеит, иԥсгьы ибаҩгьы ахьыҟоу ҳаздырӡом. Нелиеи Сергеии Ҭараа раб дандырӡуаз зынӡа ихәыҷқәан. Усҟан дара ахьынхоз Гәдоуҭа ақалақь аҿ акәын. Даашьҭхын дгынҭаркит, аҩны ҳаадәылцаны, дара ақырҭқәа лыҩналт, иҳамаз зегьы акы арахь ирзаамгакәа. Абду Алҵыкә Ҭарба уардынла имоҭацәеи иҭацеи иаанхаз рымаҭәа нарыдкылан, иааигеит Дәрыԥшьҟа. Усҟан Нелиеи Сергеии ран илхыҵуаз. 20-ҟа дрықәын данеиҭамхаз, хҩык ахәыҷқәа лыман. Ахәыҷқәа хҩык рааӡара, ибыргцәахахьаз лабхәеи ланхәеи рбара, аколнхараҿы аусура, ацәгьа-абзиа рыхьӡара, иарбан усмыз дызҿымыз Нели лан Вера Чычба Ҭарба. Уахи-ҽынгьы дмыцәаӡакәа, ҳара ҳакәын дызшьҭаз, ауацәа дрышьҭан, агәылацәа дрышьҭан, џьара сҽаҵысмырхаз, схаҵа изы акрыҳәа иҟасҵарыма ҳәа лхы деигӡаӡомызт. Сара акрыздыруа, креилыскаауа саныҟала, анысгьы абысгьы избаз сан заҵәык лоуп. Сан лоуп, лхы-лыԥсы дамеигӡа сныҟәгауа, зқәыԥшра сыдызфалаз, суаҩызтәыз ла лоуп ҳәа лыҩуан Нели Ҭарԥҳа лан илзылкыз ажәеинраалаҿ. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, уи сқәыԥшаауеит, исҭахӡам аҳәарахааит. Агәашә ҳахатәаны, сашьагьы саргьы агәашә ҳахатәаны ҳанырзахымгоз, мама, ҳан даанӡа ара ҳтәазаауеит, ҳалзыԥшуеит, илашәны, илашьцаны абас ҳаб иаҳәшьцәа. Ан Вера Пыҷ-иԥҳа Чычба Ҭарба изызҳауаз лыхшара аҵара иазылгеит, аха урҭ шьаҿацыԥхьаӡа ирԥырхаган атроцкист ихәыҷқәа ҳәа ирхыз ахьӡ бааԥсы. Абас ҳаиҭымцәан, ҳан ҳлааӡеит, хҩык ҳаҟан ҳаҳәшьа чымазара бааԥс лыхьын, дыԥсит, дышҿаӡаз дыԥсит. Ҳҩыџьегь ҳанхан, хәыҷқәа хҩык аԥацәа иман ари, ҳаб игәараҭаҿы иҟамлац ҟалеит ҳәа сгәырӷьаҵәа сыҟан саргьы, избанзар хҩык аԥацәа раӡәгьы ламала ихымҵӡацызт, ус шьҭрала иааӡомызт, аӡәы ҩыџьа ирыла иаауан. Аҭоурых ишьҭрақәлан еиҭаҟалоит ҳәа шырҳәо еиԥш, ари агәараҭаҿы ҩаԥхьа иҟалеит ацәыӡ ду, ааха ду, Нели лашьа Сергеии лҭаца Гәыли Кьычбеи рԥа Арзамеҭ Ҭарба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы дҭахеит. Гәымсҭа нырцә ҳа ҳзин исибрахеит, уажәы уи дахьышьҭоу ҳазымнеиуа. Ҳаб ихҭысыз, ҳаб итрагедиа абри еиҭа иҳахьит ҳара, еиҭа иҳахьит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари агәараҭа аҵеи ссир дшацәыӡызгьы, Нели, лара ишылцәажәо еиԥш, лгәы рӷәӷәаны дцәажәон, усҟан аибашьра шцозгьы. Аха зегьы зықәшәаз ҳақәшәеит. Убри ала ухы нукылоит, убри ала уԥсы нукылоит. Аԥсны зегьы рхы зқәырҵаз аҷкәынгьы ихы ақәиҵеит. Шәа шәыхьӡала са сышԥамнеирыз иҳәазшәа убас иҟалеит. Нели Ҭарба аҵара лҵон Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны. Уи лҩызцәа дрылҷҷаауа илызҳауан. Ашкол далгеит 5 ҳәа. Уи данмаҷыз инаркны ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа лыҩнаҭаҿы аҳра руан. Сабду дажәабжьҳәаҩын, санду дажәабжьҳәаҩын, сабду иашьа дажәабжьҳәаҩын. Абарҭ зегьы ажәлар рҳәамҭақәа есымша лакә соуҳәароуп, лакә бҳәароуп, жәабжьк бҳәароуп, легендак уҳәароуп ҳәа, ани сидҵыр, ани сидгыло, ари сидҵыр, ари слыдгыло, абас мацара изызҳаз соуп. Уи аҷыдангьы Нели лаб апублицистикеи алитературеи рахь имаз абзиабара ларгьы далашьала илымадахеит. Иҵабыргуп, лаб дандырӡуаз ҩышықәса ракәын илхыҵуаз, аха. Сапҟәырцәа, ҳақыҭатәи сапҟәырцәа абри абра аизарақәа анымҩаԥырго, ма истатиақәа рацәаны ианы архив аҿы избеит сара. Иҟоуп апатреҭгьы Дмитри Гәлиеи Ҳашбеи рыгәҭа итәаны, наҟ ахԥатәи саб иакәны дтәоуп, убра ақыҭа сапҟәырцәа ҳәа еизганы иахьыҟоу. Цәгьала дазҿлымҳан. Уи машәыршақә ус изааиз акы акәым, аха ихаҳатәымыз. Нели Ҭарԥҳа лгәалашәараҿы инхазоуп ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа раԥхьатәи реизара ду шымҩаԥысыз. Ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа реизара мҩаԥигеит Баграт Басил-иԥа, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ даныҟаз дҟамлахьази. Убри имҩаԥигон, ааԥхьарақәа сиҭеит хәба, Дәрыԥшьынтәи алитература бзиа избон иҟоу зегьы иҳәеит, хәҩык ҟабҭахызар иҳәеит, иаага иҳәеит. Изҩуа ракәзаргьы, изымҩуа ракәзаргьы иаага иҳәан, исыман убри аҽны амш кыдҵәаны ақәа ауан, акы аамеҭ ыҟан, убри уи аҭоурых дууп уи, абри амҩан ҳшаауаз, Ҷыҷыкәа Џьон убра астанциаҿы даҳақәшәан, убри ҳаиман дааит. Гәдоуҭа астанциаҿы. Гәдоуҭа астанциаҿы, асаестранс ҳама, акы аҟамзи, ашахҟьашәа, убри ҳақәтәан. Абри иареи сареи ҳаидтәалан ҳахьцоз анеиликаа, аҷҷаҳәа аԥсышәала ҳашцәажәоз аниба, нас ҳиман даауан. Ҳанааиз, ҳаныҩналоз убра, ҳагханы ҳааит. Ҳаныҩналоз, абри Лашәери иоуп ицәажәо ҳәа сеиҳәеит Ҷкәа Михаил-иԥа, убри аҿаҩ, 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 аҿаҩ ҳәа ацәажәара даҿын. Сааныркылт убри аҽны, адырҩаҽны сажәеинраалақәа еилдыргеит, ашәҟәыҩҩцәа зегьы еизеит убра, аҿарацәагьы, адуцәагьы зегьы еизеит. Убра убыс схаҿы инхеит, уи еиԥш разҟы сара сыԥсҭазаараҿы исымбаӡацызт. Ааи, Нели лцәа-лжьы иалаз абаҩхатәра, лабдуцәа илырҭаз аҿаԥыцтә рҿиамҭа, лаб имаз алитературахь абзиабара, аԥсабара илнаҭаз абаҩхатәра уҳәа реихаҳаразоуп Аҟәаҟа амҩа дзықәлаз. Раԥхьа уи зҟны днеиз ашәҟәыҩҩы Иван Ҭарба иакәын. Уи усҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын. Убас ибзианы сидикылеит, убас сажәеинраалақәа дрыԥхьеит, еилиргеит, убас агәаҳәара сиҭеит, ҳәашьак амаӡам. Раԥхьатәи ацхыраара лызҭаз, дымҩақәызҵаз, нас акыр илзааигәахаз ашәҟәыҩҩы Иван Ҭарбеи, уи иԥшәмаԥҳәыс, Нели илҩыза гәакьахаз, актриса ду Еҭери Коӷониаԥҳаи ирызкны илҩыз ажәеинраалақәа руак абас иҟоуп. Апоет ду, ахаҵа ду, ҳауаажәларратә ҳәынҭқарратә уаҩ ду, аҭырба ду, дагьшԥеишаз Анцәа улԥха, уи зегь рыла дуаҩ дун. Еҭери ԥшӡа, Еҭери ссир, иԥшәма аҩыза лаша ду, Аԥсны жәлар рбаҩхатәра, ргәадура, рыԥҳа ду, иныҟәгарагьы мариазма нас, еиԥш аԥсуа хаҵа рагәаԥшь, иакәхеит уи бгәашьамх, иакәхеит баҳ ду, бдауаԥшь. Еҭери Коӷониаԥҳа Аԥсны аибашьраан Аҟәа далаханы даныҟаз, абомба ԥҽыха лаахан дҭахеит. Рацәак мырҵыкәа уи ашьҭахь идунеи иԥсахит Иван Ҭарбагьы. Лҩызцәа гәакьақәа рлахьынҵа лгәахәра ннаҵахьан Нели Ҭарԥҳагьы. Бицәыршьит хаҵа гәаҟ, уамаҵәҟьа ззыԥшыз, быԥсра цәгьоуп ухҭа цәгьаны еизыҳәангьы иӡбыз. Ба банигха, былаԥш бнапы анигха, зынӡак деибахеит, уаанӡа иара изхымжәаз ачымазара бааԥс дыхнажәеит. Еҭери ԥшӡа, Еҭери ссир, сҩыза ду, сҭаца ду, саҳәшьа ду, аҭырбақәа иҳаиӷьыз ҳахьӡ ду, Иван ду, ҳашьа ду. Мреи мзеи реиԥш шәеидылашо Аԥсны ԥшӡа шәахьӡах, шәызхьымӡаз адамра иҭажәгалаз Аԥсны иахаҳах. Усҟан, 20-тәи ашәышықәса, 50-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Нели дрылыҷҷаауа, оумашәақәа аԥшӡареи агәыкреи лыцны днарылагылеит. Гәҭа санааинахыс, абас рнапы саныргыланы, цәгьала исызгәаҟуа, ну, абри уаҩ рыхшаргьы шизымгәаҟра исызгәаҟуан. Нели дыԥҳәызба заҵәын аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ахацәа рыҩнуҵҟа. Зегь рылаԥш лара илзырхан, аха Нели лзы усҟан иҟаз апоезиа заҵәык акәын. Ахаан еиҭаҳәашьагьы сымам, ирыхәҭоугьы ахьӡашьа сымчым. Сара закә гәыз, закәы напыз исыдыркылаз усҟан ҳаиҳабацәа, ишырҳәо еиԥш, сылацәа анаахтыз избаз, зыҩны снаргаз, зыԥсы ҭаны раԥхьаӡа избаз Иван Константин-иԥа Ҭарба, абыкгьы ихшара идимҵашаз аџьабааи агәцаракра дуӡӡеи сызҳара иацызҵаз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, сажәеинраалақәа ргәаҿаргәара иадынҵәалахьаз Алексеи Нестор-иԥа Џьонуа. Нели Ҭарԥҳа ианакәзаалакгьы пату ду ақәҵан илыдылкылон, насгьы илхалыршҭуамызт лырҿиараҿы ацхыраара лызҭоз ауаа. Урҭ дыруаӡәкын Нели лбаҩхатәра илылаз ангәеиҭа, раԥхьа ашәҟәыҩҩцәа рҟны дназгаз аҵарауаҩ Гьаргь Ӡиӡариа. Сааҭла исыдтәаланы, сааҭла исыдтәаланы сҩымҭақәа ирыԥхьон, еилырган исарҳәон, нас иаҳараӡак Баграт Уасил-иԥа есымша санааилак дгәырӷьаҵәа дысԥыланы, абык еиԥш дысԥыланы, нас дсабжьон, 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 дшәаны дыԥсуан, џьара аӡәы бхихыр ҳәа сшәоит, абрахь бахьцо, бахьаауа быҩлар сҭахуп, даҽаџьара акы базымхәыцын, бҵара бзианы иҵала ҳәа, абри зегь са сзын уи еиӷьу адунеи аҿы егьыҟаӡам. Усҟан убыс аҭагылазаашьа ыҟан, са сымацара сзынгьы акәӡам, ашәҟәыҩҩцәа зегь цәгьала бзиа еибабон, еиҿцаауан, еихаҵгылон. Ааи, Нели лпоезиа ашәҭра иаҿын апоетцәа рыҩнуҵҟа. Иаразнак аԥхьаҩцәа ргәаҟны инеит 1955 шықәсазы Нели Ҭарԥҳа раԥхьатәи лышәҟәы иҭыҵыз «Бзиа избоит амҩа». Бзиа избоит, са сазгәыкуп, сымҩа игоу хара, избан акәзар, уи разҟымҩоуп, ирымҩоуп жәлара. Абас лҳәон Нели Ҭарԥҳа аԥхьатәи лажәеинраалақәа ируакыз аҟны ари амҩа, жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ ҳарак аҟынӡа дышнанагоз лнырызшәа иара усҟангьы. Насыԥ змаз ԥсуа ԥҳәызбан сара, нас, абас ауаа бзиақәа рыгәҭа сахьыҟалаз, ҳәашьас ирымоузеи урҭ, аныҳәамшқәа, ҳашәҟәыҩҩцәа еиҳабгьы еиҵыбгьы, сара аӡӷаб ҵәыршқәа хәыҷы актәи акурс аҿы итәаз астудентка Дмитри Гәлиа дуӡӡа иҩны санаргалозтәи, дӡышӡа, дԥааимбарха, зеиԥш ԥсуа дгьыл дахылымҵыцыз уи ауаҩ сахьигәыдыԥшылоз сеиԥш разҟы змаз дабаҟаз? Дмитри Гәлиа иажәоуп, иҩноуп егьсықәныҳәаз, сара раԥхьаӡа. Сахьынӡаԥсахаз аҳәара уадаҩуп, аха ижәдыруазааит, сыԥсахар сҭахын даара. Ауаҩы илымшо азын дыршьуам, аха илшарц ахьиҭаху, ихы-иԥсы нахҭынҵо дахьазықәԥо, убригьы қәҿиара хәыҷык иатәхароуп. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа иҟны Нели Ҭарԥҳа раԥхьа лнеира инаркны, ари апоет ду изкны ажәеинраалақәа рыҩра иалагеит, нас урҭ рацәахо лышәҟәы цыԥхьаӡа инагәылалон. Есышықәса мшаҽнеиԥш угылоуп ара ушгылаз, ауапа зыҽҭазыҳәҳәаз ашьхеиԥш уҳаракны. Есышықәса мшаҽнеиԥш ҳааилоит ҳара ҳшааилац, анкьа сасра ҳаннеилоз еиԥш уҩны, ҳаннеилоз еиԥш, ҳануҭаалоз еиԥш, ахьхьаџьџьаҳәа зегь ҳаицны, ҳануҭаалоз еиԥш, уанаҳԥылоз еиԥш, гәадурала угәы ҳазҭәны, уӡышӡа уԥааимбарха, уныхачаԥан уанҳалатәоз ҳагәҭаны, ҳаиԥш игәырӷьоз, ҳаиԥш игәдууз дҟалахьазма дықәны адәы? Амышьҭа бзианы уамашәа, Нели Ҭарԥҳа раԥхьатәи лышәҟәы «Бзиа избоит амҩа». Ари амҩа марымажахеит. Иҭыҵуа иалагеит егьырҭ лышәҟәқәагьы, ажәеинраалақәа реиԥш, апоемақәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа, аиҭагақәа, абалладақәа уҳәа еидызкылоз. Акыр иҭбаан Нели Ҭарԥҳа лтематика. Уи дыззышәаҳәоз аԥсуа иқәыԥсычҳабжь акәын. Уи илырцәажәон ахаҳәқәагьы. Аԥсуа хаҳәқәа, аԥсуа хаҳәқәа, избан, избан адгьыл шәзыҵахаз, быжьра-быжьҵәа шәзыҵәаххаз? Хыхь-хыхь ишьҭалаз ахаҳәқәа ҳԥыҽхьеит, аамҭа ҳарҩашьеит, ҳаӡит, ҳхәашеит, еицакит, еиҭасит ҳахьӡ, ҳаԥша, иаҳхыкәласт, ҳабӷарҵеит, ҳаицәнарӡит аԥша. Ажәеинраала «Сара Медеиа слеиԥшӡам» аҟны Нели Ҭарԥҳа иаалырԥшуеит лыԥсадгьыл азалымдарақәа изҭагылахьоу акырӡа хьаа дус ишлымоу, аԥсахреи ачарҳәареи ахаангьы анаалашьа шлымам. Стәыла агәашәқәа аҿҿаҳәа иаартны, сахьтәоу ацәагьы рысҭом, чарҳәара уны. Мап, Медеиа слеиԥшӡам, слеиԥшӡам сара. Исҭиуа инсыжьуа, мшын нырцә сызԥырҵуа, тәылагь сымам, жәларгьы сымам хара. Нели Ҭарԥҳа лажәеинраалақәа дгьылтәуп, лхы-лгәы иҭыҵыз, иԥхоу ажәала иҩуп. Ауаҩы игәаҵаҟынӡагьы инеиуеит. Нели Ҭарԥҳа лажәеинраалақәа рҟны иҟоуп лыԥсыцқьара, лхәыцра, лдоуҳа, лыбзиабара. Схазы исзымгәаӷьуазгьы уа узыҳәан исгәаӷьит. Уаргьы нас иумбацыз џьшьахәырак узыԥшын, зегь рыла уаԥшәымахан, сгәаҵа уҭаԥшит. Акызаҵәык исылымшеит, сыԥсыцқьа сзымгәаӷьит, забџьар ззынхаз еиԥш сахӡыӡоит бзанҵы. Нели Ҭарԥҳа лажәеинраалақәа лыԥсыԥ лагаҩагара иахылҿиаауан. Лхы-лгәы иҭаз аиаша сахьаркны ақьаад ахь иналгон. Уаҟа иҟаӡам изакәызаалак цәалацәажәаратә ицәаҳәакгьы, зегь гәыҭыӷьӷьаала иҩуроуп. Лыбзиабарагьы ацәыкәбар еиԥш ицқьоуп. Ус еиԥш иҟазарц лҭахуп лыкәша-мыкәша иҟоу ауаагьы. Аха зегь раасҭа раԥхьатәи аԥсуа поетесса лхы-лгәы иҭоу лыԥсадгьыл аԥеиԥш ауп. Дасу иԥсадгьыл шьам еиԥш ибоит. Сшьамдгьыл, сыԥсадгьыл, сыхаара саԥсны, ухьӡала адәы иқәуп, ухьӡала сыԥсып. Сашәа уоуп, смыткәма уоуп, сажәа хьанҭа уоуп, сажәа ласгьы уоуп, усжьыроуп, усныхоуп, нцәа рхыхьгьы усынцәоуп. Сагьуануп, сагьуабуп, зных усхәыҷуп, анык ахшара дшизымгәаҟра агәаҟра саҿуп. Нели Ҭарԥҳа аԥсҭазаараҿ зегь лызхоит, аха илзымхо лыԥсадгьыл ауп, избанзар уи алахьынҵа есымша гәыҵхас илыман. Уа адгьылгьы сызхоит, уа ажәҩангьы сызхоит, исызхоит аҳауагь, исызхоит аӡгьы, исызхоит ауаҩытәыҩса, адунеи дызлақәу зегьы, акызаҵәык Аԥсны сызхом. Ауаҩы иԥсадгьыл ижәлари рахь хамеигӡарада дыҟазаарц шихәҭоу лҳәоит лҩымҭақәа рҟны аԥсуа поетесса. Аԥсадгьыл иумырхәаз, иагурхаз, иахумырҳаз, ԥсымҭәрала ицәухьчаз, гыгшәыграла ицәуӷьычыз, акгьы ухәаӡом, аӡәгьы духәаӡом, акгьы аӡәгьы уԥылаӡом. Ҵеик дуаӡарым иузгылаша, иашьагь дуоурым узҵәуаша. Збызшәа ззымдыруа аԥсуа изы Нели Ҭарԥҳа лажәа џьбаран есымша. Зхаҭа даԥсуан аԥсуа бызшәак зыҩны иҩнымҩыз, диеиԥшуп суаҩуп ҳәа дыҟаны, арахь хәыҷышьҭыбжьык зашҭа иҭымҩыз, Деиԥшуп аҽнышьыбжьон, амш бзиаха, аамҭа бзиаха, еибашьра аҟамкәа, еихара аҟамкәа. Зтәыла иахыргаз, инхаз иаҟәганы, зыԥсадгьыл азыҳәан инхаз илԥсааны. Дышнеиуагь дынкаҳап, адамра еиқәаҵәа дынҭаҳап, уқәшәира, исықәшәира, иҭынчрахә ҭынчӡа, хьӡыда-жәлада, џьынџьда. Ан, анду апоет Нели Саҭанеи Гәашьа дылҩызан, лҿаҳәатәы ҟалон, лныҳәаԥхьыӡ нагӡахон. Ҭынчра, ҭынчра, ауаа рыгәҭынчра, ауаа рыгәкаршәра зҩыдахааит. Еибашьрада, уиада-мцада цәгьа аҟамкәа, гәырӷьарада абри рҳәааит, ои рҳәааит. Ахәыҷқәа ирада-ирызҳарада, жәҩанк икаицқьахарада, ҽак ҟамлааит, о, ҽак ҟамлааит, зегь неицылааит, идоуҳахааит, саргьы сныҳәа урҭ инрыцлааит, иҵоурахааит, аҵх шааит, амш лашааит, алашара иагымхааит. Нели Ҭарԥҳа лырҿиараҿ иреиӷьу аҭыԥ ааныркылоит алирикатә жәеинраалақәа. Урҭ аԥсуацәа рыҟәнуп, аԥсуа ԥсҭазаара иалхуп, аԥсуа ԥҳәызба ишылҩыз мҩашьо ҳаҭырла иҳәоуп, иаарҭцәамкәа, абзиабаратә цәанырра ԥшӡақәа жәахаала ицәыргоуп. Мреи-мзеи анеицу, рылаԥшқәа неихоу. Адгьылгьы дгьылуп, ажәҩангьы жәҩануп. Ауаатәыҩсагь ыҟоуп, ауаҩрагь ыҟоуп. Абзиабара бзиабароуп, ақьиарагь қьиароуп. Уареи сареи ҳанеицу, ҳажәҩақәа неиҵху, шәарҭарагь ыҟаӡам, хьанҭарагьы зыхьанҭам, амрагь ыҟоуп, амзагь ыҟоуп. Адгьылгьы дгьылуп, ажәҩангьы жәҩануп. Нели Ҭарԥҳа дзакәыҵәҟьаз здыруаз, уи аҳәара зылшоз, илывагылаз ашәҟәыҩҩцәа ракәын. Ихжәаны ҳанцәажәо аамҭа азыҳәан бара быԥҳәыс гәыԥшқала ирԥханы, ирҟәымшәышәны ихаақәақәраӡа аԥхьаҩцәа ирызнабгоит. Бара, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, Нарҭаа раҳәшьа ду Гәында ԥшӡа. Насыԥ лымоуп Нели Ҭарԥҳа. Далааи Ҵабалааи рышьакьаҳәымҭа ианыҟаз аамҭазы, ашьха ҭыԥҳацәа рҭеиҭԥши, рыламыси рқьабзи, рҟазшьеи ылкааны иахьлымоу. Ҳаԥсуа рҿиаратә интеллигенциа шамахамзар зегь реиԥш, Нели Ҭарԥҳа лзгьы иҟамлацызт ахаан лхы-лгәы назышьҭны, уи ада хьаа-баа лымамкәа арҿиара мацара лҽамалдо. Уи есымша аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан. Ҳажәлар иҵарны ирзықәгылаз азҵаарақәа зегьы рхыҵхырҭаҿ лажәа уаҳауан. Ахацәа нагақәа ирзымҳәоз ажәа хацлыркуан. Ҳара ҳалақәа хҩаны, ҿымҭӡакәан ҳазыԥшуи? Са сгәамҵны исҳәозар, саҭашәымҵан, абри иашаны иҟаҳҵома? Абри иақәҿыӡӡакӡами, иҳәҳәаӡами? Убри абранӡа иқәгылан, иахьышәымҳәаз азыҳәан гәыбӷан шәысҭоит изымҳәаз. Нели Ҭарԥҳа уажә лықәгылара зызку 1989-тәи ашықәсқәа ақырҭцәеи ҳареи ҳабжьара раԥхьатәи аидыслара ашьҭахь ҳаԥсуа рԥарацәа русурақәа иахьрымырхыз, иахьҭаркыз уҳәа ирҿагылаша амчқәа реидкылара азоуп. Змаҵура иамырхыз аԥсуаа, убырҭ уаҳа ҳаархылымԥшӡо. Ҳара иаҳтәӡамшәа, ҳара абри хызтәылак иқәынхо ракәушәа ҳазрыхәаԥшуеи, урҭ ҳара зегь ҳазҿу, ҳзеиԥш ус иақәӡыз ауаа роуп. Нели Ҭарԥҳа баша цәажәарыла акәымкәа, иҳагу-иҳабзоу азҵаарақәа анышьҭылхуаз дашьҭан уи зларҽеитәу азы ажәалагалақәа рыҟаҵара. Аҳәара ҟасҵоит акомитет еиҿкаазарц, абарҭ, убри иахылаԥшуа, убри аконфликтқәа инеины, аус убри иахьыҟалаз, иаҳҳәап, абра Коӷониа дықәцалан дрымоуп, абра астоматологиатә поликлиникаҿы. Абрахь џьара дыршьҭит, аха уигьы азмырхакәан иамхра рҭахуп. Убри, убра ҳнеины азҵаара зықәҳмыргылои, дызхшәырҟьо ҳәа, дахьаԥсоу зымацароуп уи зымдыруа ӡәыр. Иахьагьы иактуалтәуп усҟан Нели Ҭарԥҳа иқәлыргылоз азҵаара иреиӷьу аԥсуа кадрқәа рыԥсадгьыл аҟны реизагаразы. Ареспубликақәа рахь, ақалақьқәа рахь иҟоу ҳкадрқәа реизгаразы изугоит, аха амаҵура рыҭатәуп, аквартира рыҭатәуп, убригьы ҳзымӡбозар, нас, сыздыруам ҳзықәԥараны иҟоу. Нели Ҭарԥҳа даҿагылаҩын усҟан ақырҭцәа зҿыз аԥсуа топонимика аилагара. Аӷәыцәмаҟьақәа иаархыз зегьы амхны иҟоуп, Арыҷанба ихьӡ ахьахоу азыҳәан. Убри аахыхымзар ҟалом ҳәа убас азҵаара ақәдыргылоит. Дара, Тамара, Царица Тамара ҳәа ахьӡырҵар аҭахуп. Царица Тамара дара дыртәызар, ҳара убриаҟарагь даҳтәуп. Уи сара мап ацәысакӡом, аха сара сгәы иаанагоит, ус рҳәо, Галублишвили ҳәа ирымоу, Қарҭ асессиа анрымаз дықәгылан иҳәеит, иара дахьынхоз убри инаганы иахырҵаат ҳәа. Сара сазыразуп убри. Уи дынхон Ҷавҷаваӡе иулицаҿы. Ҷавҷаваӡе иулицаҿы инаганы иахырҵаат, Ҷавҷаваӡе иулица убри иганы иахырҵаат. Ас еиԥш иаартны ацәажәара усҟантәи аамҭазы игәаӷьуацәан, аха Нели ашәара закәыз лыздыруамызт аԥсуа иԥсҭазаараҿ иӡбамзар ԥсыхәа змамыз азҵаарақәа рҟны. Ампыл асра асцәа уигьы ҳҭахуп, аха уи иаҳа еиӷьу ахәыҷқәа ахьыҳааӡо, икомплексны иҟаҵаны зегь рыла еибыҭоу ашкол ҳаргылар, образцовая школа ҳәа ушырҳәо еиԥш, убас иҟаҳҵар иаҳа еиӷьу. Са сгәанала, абри азҵаара ҳара ҳфорум ахьӡалагьы иқәыргылазар бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡон. Нели Ҭарԥҳа лхы-лгәы иҭыхоз, дызмыртәоз, дызмырцәоз, гәыҵха дус илымаз ракәын атәым дгьылаҿ инхо ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Уи иацу ахьаа мцабзны ихьу-хьууа иҳацрамсыр залшаӡом амҳаџьырра иагаз ирызку лҩымҭақәа ҳанрыԥхьо. Сашьцәа, сашьцәа шәзыԥнызаалак, егьа бзиа шәыҟаны зхы збозаалак. Издыруеит, издыруеит, еиҭаҳәара шәымаӡам. Издыруеит, о, издыруеит, шәзыӷьацаран шәыҟаӡам. Са сгәы мыжда еиҟәшәыршьаз ахьеиҟәшьоу инхоуп, еиҟәшьыз агәахьаа, ахьаақәа ирацәоуп. Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа ирылылкаауан Омар Бегәуа изылкыз ашәҟәы. Лара Омар ду диҭаахьан, иааигәаны дылдыруан. Тәым дгьыл иқәнакыз, амшын измырыз аԥа агәакьа аарцә иан лахь иҽҭыбжьы ҩныҵәааԥшь хьанҭоуп цәгьала, амшын анрыцә иҽԥынгылоу, санабааԥсы, бгәы камҳаит, сгәыдыбкыларц бнапы иҵахо, бгәы каҳаны ихьамҩрааит. Уи лаӷырӡы дузаԥхьаӡом. Агәыԥшаара, алаӷырӡ аидара угәы икылаччо, уԥсы еихәлазырхо. Изҳәо изыҩуа илаӷырӡ игәырҩа хьанҭоуп дашьуа аҿынӡа, хымԥада илшоит уаргьы уашьыр. Ус егьакәхар ауеит, аха алада иацуп аиқәырхага ԥсҿыхга, уаҩы ҳасабла адагьы, милаҭ ҳасабла аиқәырхага. Быҷкәын сара ччара зхашҭыз, бгәыҳәԥы схы нкыҵаны, аҵәыуара зны сақәиҭхар, саагәыдыбгон сырӷәӷәаны. Дырмит Гәлиа иҳаракыра ахәы иҵықәгылоу, хымԥада, Омар Бегәаа иоуп. Нели Ҭарԥҳа Шьамтәыла данаҭаа ашьҭахь илҩит ҳашьцәа уа инхо ирызку ашәҟәы. Уи амҳаџьырра иагаз рырхынҳәра азҵаара қәгылара цыԥхьаӡа ианылымҳәоз ыҟамызт. Сириа иҟоу аԥсуаа арахь аара шырҭаху, Горбачиов иахь ашәҟәы ширҩу, арахь Аԥсныгьы ҳзаарышьҭит, шәаҳхаҵгыл, ҳанеира ҳҭахуп ҳәа. Уи уажәраанӡа иауамызт ҳҳәеит, уажәраанӡа зегь ирҵәахуан, аха уажәшьҭа аамҭак ҟамлеи, абри аамҭа ҳхы иаҳмырхәар, нас ҳхы ианбаҳархәо? Ижәдыруа, уаҵәы ибганы даҽа хырзаманк ҟаланы илҳалаҳар, ҳусқәа ӡыбӡамкәан даҽа шәышықәса имцо, шәышықәсанӡа нас зегь ҳусқәа неилаҳалак, нас шәышықәсанӡа иҳазнеихуама иара? Нели Ҭарԥҳа ари азҵаара ықәлыргылеит усҟан иалхыз адепутатцәа рҿаԥхьа. Арӡра иацыз ахьанҭаратә хәыҷы аахыс дшаҵагылазгьы, арҭ лажәақәеи лыхшыҩзцарақәеи рзы ддырзар шалшозгьы, аԥсуа иԥсадгьыл даԥшәыман дынхарц азы хадара злоу азҵаарақәа зегьы шьҭылхуан агәымшәа Нели Ҭарԥҳа. Нырцәынтә-аарцәынтә ҳзеиԥымлозеи, хәышҭаара мцаҿ ҳзымеизозеи, хара ныԥшра ҳгәы иҭаҳҿаҳҳәои, хара хәыцрагь агәашьа зҿаҳҟьои? Ҳашьцәа, ҳашьцәа, тәым дгьыл иқәхоу, уа шәаргьы ҳаргь шԥаҳаԥсыхәо? Иҟам аԥсилиа, иҟам аԥсилаа, аҳцәа дуқәагь, амчра дуқәагь. Баагьы ыҟаӡам ихьчатәу, ҳәаагьы ыҟаӡам ишатәу. Анцәагь дыҟам изықәгәыӷуаз, аӷагь дыҟам ирхаӷыруаз. Ԥсы зхоу усгьы иҭынҵәахьеит. Аиҳәажә еиԥш рҭоурых ажәхьеит. Нели Ҭарԥҳа гәыҵхас илымаз акәын Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи ҳаимадара, ҳаизааигәахара. Убри хықәкыс иҟаҵаны изныкымкәа ҳашьцәа рахь амҩа дықәлахьан. Лымкаала уи бзиа илбоз акәын Ҟабарда-Балкариа. Кабарда стала моей гордостью, моей любовью. Именно тогда и открылась мне необъятность моей маленькой страны, и я осознала себя дочерью абхазско-адыгской земли. Тогда же родились мои стихи кабардинского цикла. Они мне очень дороги. Ааи, аԥсуеи адыга жәлари риашьара иахылҿиааз ажәеинраалақәа ҷыдала Нели Ҭарԥҳа лзы акырӡа рыҵаркуан. Сара исыхеит, сыдмырцәеит, ҳџьынџь бызшәа адацқәа, сааргеит ишубо уа уахь сытҟәаны. Ажәытәӡа идрышҳаз, адәы хызҟьаз бырфын хацқәан, ҳашьхақәагь збеит нас сыла ихҟьаны. Нас Нели Ҭарԥҳа лажәеинраалақәа ҟабарда бызшәала еиҭаганы иҭыҵит. Лично для меня неоценим рыцарский поступок моих кабардинских братьев-поэтов, подаривших мне книжку моих стихов в переводе на кабардинском языке. Си псэм пэщӏ хы фӏыцӏэм и ткӏуэпс тӏэкӏу и дыгъэр, и хьэуар, ауэ псоми я щхьэ куэдрэ фӏыкӏэ зэкӏэлъыкӏуэу дыпсэуныр арщ. Нели Ҭарԥҳа арҿиара мацара даҿызҭгьы, лҩымҭақәа егьа ҩымҭа ссир рыцларын. Аха уи аҩыза анасыԥ абаҟаз? Нели Ҭарԥҳа Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга ашьҭахь, 27 шықәса инеиԥынкылан Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭаҟны редакторс аус луан. Усҟантәи аамҭазы иҭыҵуаз аԥсуа шәҟәқәа лнапы иҵылмыжьцыз ыҟамызт. Уи ашьҭахьоуп Нели Асовет тәылаҿ еиҿкааз ахәыҷтәы фонд Аԥснытәи аҟәша напхгара алҭо даналагаз. Раԥхьаӡа иргылан хықәкыс иамоу аҭаацәеи ахәыҷқәа рныҟәгареи, апату аҳаракыра, ахәыҷқәа рааӡара, ишақәнагоу рааӡара, аҵара-дырҵара, рыцхраара. Аха ҷыдала Нели Золотинска-иԥҳа лхәыҷтәы фонд раԥхьаӡа инаргыланы изыцхыраауа ахәыҷы иаҭымцәа роуп. Нас ахәыҷқәа ма зан дызмам, ма заб дызмоу, ма зан дызмам, ма зан дызмоу, ма заб дызмам, иаҳҳәап, иҟоуп убас еиԥш ахәыҷқәа, ангьы абгьы дрыманы, аха ирызныҟәымго. Убыс иҟоу ахәыҷқәа роуп раԥхьаӡа иргыланы абри ахәыҷтәы фонд ацхыраара знаҭо изхылаԥшуа. Убри хықәкыс иҟаҵаны Нели Ҭарԥҳа Аԥсны ахы-ҵыхәа акырынтә дахысит, аиаҭымцәа, ианыдаз, иабыдаз, иахьынӡалшоз хылаԥшра рыҭо. Уи инаҷыдангьы Нели хылаԥшра зылҭоз ракәын ахәыҷы инвалидцәа, ачымазцәа. Иҟами убас, ианиз нахыс ичмазаҩу, нас ичмазцәахаз, грак-грак згаз, аиарҭа илоу, егьи зҳәаз еиԥш, убас ачымазара хкқәа рыла ичмазцәоу ахәыҷқәа аинвалидцәа ацхыраара рыҭара иазкуп. Аха Нели Ҭарԥҳа лхықәкы хадақәа иреиуан ахәыҷы рацәа змоу анацәа рыцхраара, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыгәцаракра. Иџьоушьаратә иҟан урҭ рыцхрааразы аԥара ахьынтәылԥшаауаз. Хатә гәаԥхарала дасу игәаԥханы иалаиҵо аԥарала, аколлективқәа иаларҵо аԥарала. Урҭ аиҿкаарақәа аԥара аларгаларц азыҳәан Нели Ҭарԥҳа ауаажәларра рхы-ргәаҿы иналгар акәын аҭаацәарақәа рҭагылазаашьа уадаҩ. Нели иазылыԥхьаӡон адемографиа азҵаара иҵегь ахаҵгыларала Аԥсны аԥеиԥш еиӷьхоит ҳәа. Уи аԥсуаа ҳаизҳара азҵаараз усҟан асовет аамҭазы дызлацәажәоз иахьагьы иактуалны иаанхоит. Ҳаиҵеира ахьҽеим, аиҵеира ҳажәлар иахьрымам, убри зегьы ирацәаны иҟоуп. Ҳара ҳаӷацәа роуп, шьоук рахь ҳаԥшуа, шьоук рахь ҳаԥшуа, ҳара ҳааҳауп, ҳара ҳхы ҳаӷоуп. Ақырҭқәа ҳарҿагылан ҳрақәԥароуп ҳҳәеит, ҳадгьыл раҳамҭароуп ҳҳәеит, излараҳамҭо сашәҳәар сҭахуп сара. Дара абрахь иааны иқәҳауеит, ҳара ҳахаҵгылаӡом, ҳазлахаҵамгыло, ахацәагьы ахара ду шәыманы исыԥхьаӡоит сара. Аԥҳәыс даашьар ҟалоит, аха иаалыдуцалароуп. Нели Золотинска-иԥҳа ас еиԥш ақәгыларақәа лылшон, лажәагьы лыжәлар ирыдыркылон, избанзар, ишьҭылхуаз азҵаарақәа рҿы лара лхаҭа дҿырԥшыган. Лыԥшәма Кәтол иааӡаз ашәҟәыҩҩы хатәра Кәымф Ламиеи лареи рааӡеит ԥшьҩык ахшара, хҩык аҭыԥҳацәеи рԥа заҵә Алиошеи. Уа ԥшӡала ииз, уа ԥшӡала изызҳаша, уа уаа бзиа, аамҭа бзиа ззыҟалаша. Уабацәа инырымҵыз, уабацәа зыгхаз, уабацәа ахьзынамӡаз, рымчқәа змырхаз, уара узы инархахааит, уара узы ихиахааит. Ирыхәҭаны адунеи ирзалымгаз, ахьыҟоу уазнаӡааит. Нели Ҭарԥҳа дзыхӡыӡаауаз лҵеи заҵә, Алықьса Ламиа, Аԥсны аибашьра далагылан, даҽакалагьы ҟалашьа имамызт аԥсуа патриотцәа рԥа. Лԥа иԥхьакра зныкгьы лгәы иҭамшәеит Нели. Лҵеи иеиԥш зегь рзы Анцәа диҳәон урҭ рыԥсы еиқәхарц. Ну, близкие сейчас назвать трудно, но были друзья. И которые сейчас в нас стреляют, тоже есть. Усҟан, 50-тәи ашықәсқәа рзы инеиҵагылаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегь зеиҽырбоз Нели ԥшӡа, Кәымф Ламиа дахьалалхыз машәыршақә иҟамлеит. Аԥсны ҟаԥшь агазеҭқәа ҳмоузи, убра, ну, колонкала, хколонкак еиԥшьны, ажәеинраала ҿыцқәа ҳәа Кәымф лоума ҳахахь иақәыҩны, убри абас саԥхьеит. Агазеҭ санаԥхьа, санду лакәын са сыгәҭыхақәа зысҳәоз. Нанду, сҳәан, ҿысҭит акәыкәаҳәа, иҟалеи, банду дбыкәхшоуп, лҳәан, иҟалеи, бымбуеи, сҳәеит, абра ихьӡ сҳәан, ижәла сҳәан, абра ажәеинраалақәа ииҩыз ануп, абри ибдыруазааит, абри сиццот. Нели лыԥшәмеи лареи уск ишеицаҿызгьы, ишеицхыраауазгьы, аилибакаара ду шрыбжьазгьы, уи лырҿиараҟны илԥынгылоз рацәан. Сара аурыс поетессацәагьы рҩызцәа зыҩны стәоу сгылоу сымоуп, аха урҭ ахақәиҭра шрымоу, аԥсеивгара шрымоу еиԥш, аԥсуа ԥҳәыс ахаангьы илымамызт, илоурангьы иҟам. Арҿиаҩы лзын, арҿиаҩы, аԥсуа арҿиаҩы ԥҳәыс лзын цәгьала ихьанҭоуп, аԥсуарагьы ныҟәго, аҩнгьы ныҟәго, ахәыҷгьы дныҟәго, асасгьы лада иааиуа, ҩантәи иааиуама, ҩадантәи иааиуа иоума, анахьынтә иааиуа иоума, зегь ныҟәганы, зегь еиҿырцааны, хаҵа мыждагь ныҟәганы, ицәгьоуп цәгьала. Ицәгьоуп цәгьала, аха иҟалалон зны-зынла абри сҽысшьуама сҳәо, аҩра сҭахны ақьаад аҿы инсызнамгоз аминуҭқәагьы, асааҭқәагьы сыман, ашықәсқәагьы сыман. Аха нас соунажьуан, нас уи анцәа ианулеиҵалак иамуазар акәхап, уҿырхха, џьара уагацәаргьы уаманы иаауеит арахь. Шаҟантә иҟалахьааз Нели Ҭарԥҳа аҩра лҭахны, аха. Зны-зынла сахьзымҩуаз ихырҟьаны сгьысҵәуахьан. Дыбтәап, дыбтәап, илеиҳәон, сызлатәоз бара, қыҭала ҳаилыхон. Арахьынтәи сара сышьҭраҟынтә иаауан, арахьынтәи иаауан. Аӡәк иҭахын, аӡәы хьаак иманы, аӡә дычмазаҩын, абри зегь рымаҵура акәымзи. Нас вторым, аҩбатәи аплан, ахԥатәи аплан аҿы акәын сыҩра ахьаҟаз. Уаха асааҭ 10 реиԥш сҭаацәа еилырганы, акрырҿаҵаны, ишьҭа искәабо-дкәабатәызма, нас ашьҭахь са снеины смаҵурҭа акухняҿы стәон. Убра еиҳа еиӷьасшьон ианакәызаалак. Ҩныцыԥхьаӡа ицәеит алашара цәамҭхаа. Акәу иҭоуп ауаа, илашәылашьцоуп аԥсабара, рылацәхырҩеит иҟәиҭхаз аԥсаа. Џьара заҵәык, хышә заҵәык ахь лашарак аеҵә еиԥш иубоит, зегь ирылымкаа акала ишаз лыҵх есааира ааиша рккоит. Ишанассирхаз адунеи еиԥш лгәы ашҭа иҭыҩуеит аԥхьарца, ҳәоуеиқәшәа аишьцәа рнеиреиԥш рыжәҩа еибырҭеит лцәаҳәақәа. Лыхшара, лмоҭацәа, илзааигәоу лҩызцәа, лгәакьацәа бзиа ирбон Нели Ҭарԥҳа рыгәҭа дтәаны ажәеинраалақәа данрыԥхьоз. Са сзықәгылоу, сыҷкәынгьы дзықәгылоу, уаргьы узықәсыргылоу, ҳацҳақәа анкьеиԥш ишҿаҟәац иҿаҟәоуп. Нели лмоҭацәа ргәы ҟалҵон лажәеинраалақәа рыла. Урҭ дара рзы гарашәак ирзаҩызан. Убас Нели лымаҳә аҵарауаҩ Оҭар Ӡиӡариа иҩнаҭаҟны ианысҵаз, Нели лыҿцәажәарак аҟны иаҳбоит уи шаҟа лмоҭацәа дырхӡыӡаауаз, лажәа ҟәандақәа дара ишрызкыз. Смоҭацәа ԥшӡақәа Ӡиӡариа ԥҳацәа Вереи, Шьахәснеи, Саҭанеи ирызкны. Иԥшӡариа, изҳариа, Иӡариа, Ӡиӡариа, жәлабзиара рашҭа иҭиааз. Изҩит абас лыхьӡқәа сырхәмарит дара. Ӡиӡариа, Ӡиӡариа, Ӡариа, зны Ӡариа рҳәоит, Ӡиӡариа рҳәоит, схы иасырхәоит. Шәара заҟаҩ амоҭацәа шәымада, Нели? Сара уажәаҩык сымоуп. 10-ҩык амоҭацәа. 10-тәи смоҭа ихылҵыз иоуп. Ах, шәмоҭа ихылҵыз. Уажәы арҭ шәмоҭацәа уи аӡәгьы далшәхӡом, аха зегьы еиԥшны ижәбоит, аха дара зегьы ҟазшьак рымазар акәхап. Ирзеиԥшроу иаҳҳәап, зегь реиҵбы Саҭанеи. Ари зегь реиҳа лгәы дылкылоит, лхы дылкылоит, дгәыбзыӷуп, дхәыҷы гәыбзыӷуп цәгьа, даара. Ари аиҳабы? Ари аиҳабы, Аҵара бзиаӡаны илҵоит, цәгьала дхәыҷ ҟәышуп, аԥсшәа бзиаӡаны илҳәоит. Ҳахьынеиԥшьоу ҳара ҳхәыҷқәа, ҳхәыҷқәа зегь реиҳа абри ԥсышәала џьа ҳцәажәоит, џьа ҳцәажәоит. Ари лыхьӡуи? Ари Шьахәсна лыхьӡуп, лаб иоуп лыхьӡ зҵаз, Лакоба иан лыхьӡ ҳаиуацәан дара, азыҳәан илыхьӡиҵеит. Нели Ҭарԥҳа лыԥсҭазаара ҽхынтәны аҩра лылымшо аҭагылазаашьа аҟынӡа днеихьан. Раԥхьа сан даныԥсыз, убригь ԥхыӡ дзымбар исыхьӡаӡомызт. Уаҳа ԥхыӡ дызбеит, абри бкалам исцәыӡыз сашьҭоуп ҳәа салҳәан, игәалашәоз ажәеинраалак иазҩит. Ашьҭахь саҳәшьа мыжда даныԥсы ашьҭахь, убригьы сзымыҩуа аҟынӡа снеин схы-сгәы хшәаны саан. Аха сеиҭазыхынҳәит, Ҩаџьа Коӷониа, Лакрба Иура иажәеинраалақәа еиҭак ҳәа исиҭан. Убриала сеиҭадәықәлеит, иахь, ари аибашьра мыжда, абас ҳара ҳашҭа. Нас ари ажәлар агәаҟра изҭашәаз, сара саб игәараҭа авсшьа амаӡамызт, ус иҟалеит. Ари рыцҳарас Аԥсны иааҟало зегьы, ари сара сабду игәараҭа сашҭаҿы, абри абас абомба еиԥш инҭаҳауан. Нели лашьа иԥа Арзамеҭ Ҭарба данҭаха инаркны акыр шықәса инеиԥынкылан, цәаҳәакгьы лзымҩыцызт, аха нас лгәы еиқәҳәалан, лгәырҩа даиааиит. Шаҟа исҭахузеи, шаҟа исҭахузеи, уахәамак сынҭагыл, ԥси-бзеи саарыԥхьан, ус ҿымҭкәа снагыл. Ҳхьаақәа иҳацрыхо, рылаӷырӡ ҟажо, срымбандаз ҳәа гәҭыхашәк смоуа сымшәо. Апоетесса Нели Ҭарԥҳа раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба изы илыҩхьан имаҷымкәа ажәеинраалақәа, нас ииит ҳҵеи лаша изылкыз апоемагьы. Аҵеи дшәызгылеит, сыжәлар, аҵеиҵәҟьа дшәызгылеит, Абрыскьыл еиԥш даацәырҵит, дшәызцәырҵит, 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 ауаа. Иара гәыкала, ԥсыкала Аԥсны иазықәԥо ажәлар рыгәҭыха, ргәаҟра иахылҵыз иоуп, рықәԥара иахылҵыз иоуп. Убри иахьагьы ақәԥароуп дызҿу. Ҳаргьы ҳааивагыланы, ижәларгьы ааивагыланы, шьамхыс иоуны, наҟ-ааҟ ивагыланы, ԥхьаҟа дырго, иаргьы игәыхәтәы дахьӡо, иара игәыхәтәы дахьӡар, ҳаргьы ҳгәыхәтәы ҳахьӡеит, жәлары ҳасабла ҳшынеибаку. Ҳара ҳгәыхәтәы ҳахьӡар, иаргьы игәыхәтәы дахьӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нели Ҭарԥҳа дызлагылаз ашәҟәыҩҩцәа рымаӡеи рыгәҭыхеи рхьааи раԥхьа изырҳәоз лара лакәын. Ларгьы урҭ еишьцәаҵас иԥхьаӡаны, насгьы иаартны рацәажәашьа, рымҩақәҵашьа дақәшәон. Нас имаҷымкәа ииуан урҭ реизыҟазаашьеи рыԥсҭазаараҿ ирԥылоз ауадаҩрақәа ишыриааиуаз иуҳәа ирызкны алаф ажәақәагьы. Уӷәк еиԥш уа акы ԥужәон, арахь акгьы уалашаӡам сҳәа. Ус срацәажәон, сҩызцәа ирылшо здыруан, ирылымшо здыргәышьон. Мамоу, иҳәеит, дызымгар ҟалом, уи исҳәеит, шьҭа иҟалароуп, иҳәеит. Ну, дцеит. Ахымш ааҵуаны ари дыччо даакылсит. Дыччо даакылсит, иҳәеит, аԥҳәыс дзымгар ҟалом, иахьа аԥҳәыс дызгоит ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Иҟаз ихьыз бдыруеи ҳәа, нас, уара хмаҭк сыцран, џьоукгьы сымҳәаӡац, акыр сҿфароуп, уаха аԥҳәысгьы дысымбои. Ажәакала, нас убри ицеит, Котик хмаҭк аԥара ԥсахны ԥҳәыс данааига. Нели Ҭарԥҳа хьаа дус ишьҭылхуан Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ацәгьа, хәыҷҵас деигәырӷьон абзиа. Ацәгьара аныҟалалакгьы, лара дреиуан раԥхьа дымшәа-дмырҳа зыбжьы ақәзыргоз, згәаанагара мӡакәа изҳәоз. Агәамч змаз ауаҩы дызшьыз игәаӷьра, убри агәаӷьра ҟазҵаз, хәыҷқәак имамкәан дыҟам, иашьцәак имамкәан дыҟам, ԥхьаҟа абри дымшәаӡакәа излаҟаиҵаз сыздыруам, ажәлар рыгәнаҳа дзаҵалеит, ари игәнаҳа мацара акәӡам дызҵалаз, ажәлар рыгәнаҳа даҵалеит. Убри ԥырхагас ишиоуаз иазымхәыцӡакәан, абри згәаӷьыз, митә згәаӷьыз иоуп. Нели дреиуан аԥсуа ицәа ԥызҽуаз аҟазшьа бааԥсқәа цәырызгоз ирҿагылан иқәгылоз, зажәа цҳафыр, ахара зхароу иҟынӡа инеиртә иҟазҵоз. Дзусҭазаалакгьы ԥсуа ԥҳәыск убри еиԥш ыҟоуҵеи дызмоу, убра џьара ицаны акы аазгеит ҳәа, убрахь џьара акы аазганда, акы ицрысҟьанда, шьоукы рыҩны сырҳәында ҳәа ицо, зыҷкәын убыс дыҟан здыруа, зышьа ус дыҟан здыруа, дызусҭазаалак ԥсуа ԥҳәыс хшас иҟоу зегьы убри зылацәхызҩаз, уи лаԥсуарагьы аӡы иагароуп, ларгьы аӡы дагароуп, убри еиԥш дызхылҵызгьы дануп ҳәа дыԥхьаӡатәым. Ан лыҷкәын днылкылааит, аиҳәшьа лашьа днылкылааит, иазхоуп. Сара абыржәаҟара мал аԥсуаа ирзынханы иҟамлац. Ирызхазар сҭахуп абри, рыԥсы зыцәгьамхар сҭахуп. Абри Гәдоуҭа ҳаныҟаз, аибашьра аныҟаз, ауаа акгьы рымаӡамкәа рԥара хәыҷқәа наганы Аԥсны иадырхәон. Убри абыржәгьы иҟазар сҭахуп. Уа егьзымчым, иҳәеит, имч хәыҷ иаӷоуп, уа мыжда мчымхараз идгьыл дахшоуп. Аӡа икыр ихжәоит, аҩа икыргьы ихжәоит, уа ацҳа иԥырҵәаз еиԥш, ибӷагьы ихҵәоит. Ахьшәашәагьы дабылуеит, дабылуеит ацагьы, аҵхгьы далаӡоит икаххаау мышгьы. Нели Ҭарԥҳа акырӡа игәцаралкуан ҿыц аҩра иалагоз аҿарацәа. Урҭ ргәы цәызҟьашаз ажәак лымҳәацызт. Лара лхаҭа раԥхьа аҩра даналагаз лгәаларшәо, асахьаркыратә литературахь зшьаҿы еихызгоз ауаҩы игәаҭыгара, ицхраара лцәаҩан, аҿар рывагылара иԥшьоу усны илыԥхьаӡон. Абра уажә иахьа ихәыҷқәаны ашәҟәы зыҭужьыз, мышкы зны ирызҳаны, инаӡаны ианыҟало, шәҟәыҩҩы ду далҵуа, дыӡӷабума, дыҷкәынума, ишәҟәыҩҩы ду аӡә даналҵуа, Анқәаб иоуп сара раԥхьа сышәҟәы ҭзыжьыз ҳәа, абас дахыҽхәаны иуалҳәо, даргьы ахыҽхәаны, уаргьы уахыҽхәаны, абри сара раԥхьа сышәҟәы ҭзыжьыз ҳәа уҳәо, убас абарҭ рыгәҭа игылааит аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ашәҟәыҩҩра аҭоурых иалагылаша ахәыҷқәа. Нели Ҭарԥҳа илҭахын аеҵәақәа реиԥш еикәаӷӷа аԥсуа поезиа ашҭаҿ аԥсуа ҳәсахәыҷқәагьы лывагыларц, лара дзаҵәымхарц, урҭ ирзылкуан лажәа иреиӷьыз. Шәышықәсала изымиз аԥҳәыс гәы зызҭалаз, зқьышықәсала ҿызымҭуаз аԥҳәыс дҿы зырцәажәаз, зҩызцәеи еиҭарҳаз, ашәҭыц еихазҳаз, згәыӷра урҭ ргәыӷра гәыргьынны иахазҳаз, ргәахьы ақьаад ианзраалаз, рыгәҭыхақәа зыржәеинраалаз, рыхьӡала игылаз, рымшра зыцныҟәоз, рыхьӡ-рыԥша змардаз, рымԥсара зықәныҳәаз, сакәыхшоуп аеҵәа шәыхьӡала икыдлаз, сакәыхшоуп ахәыԥшӡа шәымҩа злахалаз. Нели Ҭарԥҳа ажәлар бзиа дырбон, еиҳарак ҳаԥсуа қыҭақәа руааԥсыра. Урҭ рҟынтәи иааиԥмырҟьаӡакәа илауан асалам шәҟәқәа. Урҭ еиҳарак рхыԥхьаӡара анырацәаз иаамҭан лышәҟәқәа Бзыԥтәи аповести Маҵиси анҭыҵыз. Хәаԥ аҿарацәа рыхьӡала исиҭаз ауп. Ажәытә аԥсуа кәапеи, хәаԥтәи аҿар рнапала ибзырсыз ампахьшьы, аԥсуа иҵәҩан ашьапы иазҳәоу ахәымџьар, Нарҭаа рхәыҷқәа аимҵакьача излалахәмаруаз аҽхәыцымпыл, абарҭ еиқәҳаԥхьаӡаз ҳамҭас ибзаарҭеит хәаԥаа рҿар. Избанзар, егьи ҳабасҳәаны, уан, егьи Аԥсны асасцәа дахьқәа анаҭаауа, абри акәапеи ала рнапы дырӡәӡәала, абри ампахьшьала рнапы дырбап, иҳәеит. Ас еиԥш иҟаз аҳамҭақәа азмырхакәа, Нели Ҭарԥҳа лқыҭа гәакьа Дәрыԥшь иқәынхо лыуаажәлар илырҭахьан аԥсуа уапа аҽы. Нели Дәрыԥшьаа рахь илымаз абзиабара даҽакы иалаҩашьомызт. Уи лышәҟәқәа ахра ду еиԥш ирылыҳәҳәоит Дәрыԥшьаа ирзылкхьаз. Араҟа иалкаауп 30-тәи ашықәсқәа рзы ирӡызи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәызи лқыҭауаа. Дәрыԥшьаа рзы ари ашәҟәы зыԥсы ҭоу баҟак иаҩызоуп. 40-тәи, 45-тәи ашықәс иазкны ашәҟәы аныжәҩуаз акыраамҭа ус адыжәулозма? Абри амҩақәак ҳгәалашәыршәар сҭахуп. Уи 20 шықәса инреиҳаны ус адызулон. Уажә убыс сгәы иаанагоит, сыԥсҭазаара зегьы убри аус адызулозшәа, убриаҟара аматериал еизгара цәгьан. Нас сара стәала акы агсырхар сҭахымхеит. Усҟан ҳсовет ҳәынҭқарра думзи, зехьынџьара ирыцеибашьуаз аурыс даҟан, ақырҭуа даҟан, ашәамахь даҟан зҳәаз еиԥш, убарҭ радресқәа ансырҭалакгьы, убарҭ рахь ашәҟәқәа зҩыр акәын, урҭ аҭак сырҭар акәын. Шаҟа џьара ашәҟәы зҩхьаз, шаҟантә ашәҟәы, чемоданк азна дареи сареи абас ашәҟәқәа ҳабжьан. Убырҭ исарҳәоз зыҩуан цәгьала ибзианы, абратәи аҭыԥан аасҭа, аҭаацәара аасҭа, убырҭ ирыцеибашьоз иаҳа аматериал бзианы исырҭеит. Сара исгәалашәоит, убри ашәҟәы нҭшәыжьыз Дәрыԥшьаа аҽы ҳамҭас ишәырҭеит. Ауапа, Седру, убас аҳамҭа ду шәырҭеит. Абри иахьатәи амш, убри амш шәгәаланаршәома? Иахьа убри убысҟантәи зегь ҿыцны исзаан, уигьы сгәарԥшаауеит, ара уажәтәигьы исзацлан, даҽа аҷкәынцәа иҵегь иҭахаз, 70-ҩык иҭахаз ртәы сзацлан, иахьак ҿыцны аԥсра иақәшәаз еиԥш, убас сылаӷырӡны исхызгеит. Абра иуадаҩуп ҳәа арсҟатәи жәларак. Убысҟан анцәа сиҳәон, абарҭ рыда уаҳа аӡә дҭамхааит, аӡә изыҳәан шәҟәык рымҩо иҟалааит ҳәа. Убыс егьыҟалоз џьысшьон, аха аӡәыр игәы иаанагозма, абас рыцҳарак ҳақәшәоит ҳәа. Изакәытә ҩымҭақәоузеи иаԥылҵаз! Нели дназнылаз амҩа ҳарҭ нахьхьи ԥхыӡла иаҳамбоцыз асценаҟны днанагеит. Убри асценаҟны иаабеит Нели Ҭарԥҳа лҟазара ду. Ааи, Нели Ҭарԥҳа лхы аарԥшра лылшеит драматургк иаҳасабалагьы. Аԥхьа асценахь иналгаз лповест Бзыԥтәи аповест иалхын апиеса «Ашәаԥҵара мариам». Уи иқәзыргылаз арежиссиор Нели Ешба лакәын. Бзыԥтәи аповест иалхны апиеса зҩыр сҭаххан, исыман убас шәакы. Иларҳәан, исзаарыцҳан, снеит. Сахьнеиз Еҭери Ешба Нели, Еҭери Коӷониаԥҳа исырцәыԥхашьон цәгьала. Сара аҭаацәара салалахьан, ихьан, аха зегь акоуп, дара абас аҳәса хатәрқәа реиԥш срыхәаԥшуан, сырцәыԥхашьо цәгьала. Нас са саԥхьон, абри Нели Ешба аԥсшәала илаҳаӡомызт, нас са саԥхьон, Еҭери иҭаган илалҳәон. Нас иргәаԥхеит абри аҵакы, ргәаԥхеит дара. Уи анаҩс Нели Ҭарԥҳа лыԥшәма Кәымф Ламиа иҩымҭа «Амраԥҳа» иалхны илҩит апиеса. «Амраԥҳа» Ламиа иҩымҭа иалхны апиеса зҩит. Ну, аспектакль лакә зҩит. Убри ақәыргылара хԥа-ԥшьба шықәса ишьҭан шәышәҿы атеатрҿы. Иқәзыргыло деимоуан. Нас Еҭери илыдыргалан, Еҭери далагеит. Сара убри еиԥш аамҭа бзиа, убри еиԥш рҿиара, ақәҿиара мшы, мзқәас, хымз роума иқәдыргылон, исгәалашәом уажәы. Абри доусы ироль даныхәмарлагьы, арепетициақәа раан, аӡәгьы дәылҵны дцар иҭахӡамызт. Нели Ҭарԥҳа лхаарԥшра лылшеит еиҭагаҩык иаҳасабалагьы, иқәҿиаратәын еиҭалгаз Фучик иҩымҭа, иара убас Антуан де Сент-Екзиупери иҩымҭа «Апринц хәыҷы». Ан, аԥҳәыс заҵәык лакәын изылшоз уи апринц хәыҷы ирцәажәара. Уи апринц хәыҷы уиацәажәарц азы угәы аауртыроуп. Гәыкала уизыҟалароуп, мамзар дузааҭӡом иара. Иазгәаҭатәуп Нели Ҭарԥҳа анбанаԥҵаҩцәа дышреиуаз, ахәыҷқәа рзы имаҷымкәа ашәҟәқәа шылыҩхьаз, урҭ руак иалхны асценаҿ иқәыргылаз аспектакль агәахәара рнаҭеит ҳажәларгьы, лара авторгьы. Сара ақәыргылашьа цәгьала сгәаԥхеит, нас ани абаза ахәыҷқәа рыкәашара цәгьала иаханартәааит, иарԥшӡеит, уа иҟоуп дара, ахьачԥаԥырқәагьы уаҳа иҟан, егьи ашьхыцқәа ыҟоуп, мшышкамсқәа ыҟоуп, жәакала зегьы аус руеит абни аҳәынаԥ, ақалақьтәи аҳәынаԥ. Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа зегьы аԥсҭазаара иалхуп, илбаз, илаҳаз, дзықәшәаз, дзынԥаз, дзынҟьаз роуп изыхҳәаау. Сара схы иҭысҳәааз повест ыҟам, романгьы ыҟам, ус џьара акы сыҵанаҳәаны, ма аӡәы исеиҳәаны, ма исаҳаны, убри раԥхьатәи ашьаҿақәа сзырҟаҵо, ахәыцра сызҭо убарҭ, убас иҟоуп. Нели Ҭарԥҳа хьаас ишьҭылхуан ашәҟәыҩҩра амҩа илыцанысыз рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхо иахьалагаз. Ҳмаҷхеит ашәҟәыҩҩцәа, еиҳа абри ҳара ҳабиԥара иаҵанакуа. Иҳаҩсыз акы аамеҭ ирацәоуп. Абри иқәыԥхьаӡо уҿы ануухалакгьы, угәы ԥжәаны уԥсып, убри аҟара хьаас иукуеит зегьы, аха нас иҟауҵари, нас, еснагь аӡәы адәы дықәума? Нас, егьырҭ адәы иқәу уажәы иҟоу анцәа акы думырхьын ҳәа уахь ухьаҳәуеит. Кәымф Ламиеи Нели Ҭарԥҳаи рышьҭахьҟа акырӡа иԥшӡоуп. Рыҷкәын заҵәы Алықьса, рыԥҳацәа хҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьеит, рмоҭацәа рхы-рыхшара еиҵаҩҩы иҟоуп. Реиҳабацәа рыԥсы анҭаз еиԥш араҟа аҳра ауеит, ашәҟәы, аҵара, аԥсуара, аихаҵгылара, апату еиқәҵара. Ари аҭаацәа ссир рани раби Нели Ҭарԥҳаи Кәым Фламиеи рзы зегьы ирыцкын ахьӡ-аԥша, Аԥсны еиԥш илашаӡа рыҟазаара. Сара исҭахым исзырҳәар, амреиԥш длашоит, исҭахым убас амзеиԥш дкаҷҷоит, аеҵә рыблеиԥш лыблақәа ҭыԥхоит, гәында ԥшӡа леиԥш есааира дыԥшӡахоит. Сара исҭахуп исзырҳәар, Аԥсны еиԥш уи дыԥшӡоуп, Аԥсны ахьӡ еиԥш, еиреиԥш, еснагьгьы длашоуп. Нели Ҭарԥҳа иааигәаны дыздыруаз зегьы ҳлымҳа иҭыҩлап уи даҽак иаламҩашьоз, изҩыдаз, ихааз, иԥшӡаз лыччабжь. Иахьа ҳаԥсуа ҩнаҭақәа шамахамзар зегьы рҟны рҭыԥ ԥшӡаӡа иныркылоит Нели Ҭарԥҳа лышәҟәқәа. Уи лҩымҭақәа аинтернет еиуеиԥшым асаитқәа рҟны иҭагалоуп. Адунеи акәакьқәа зегь рҟны Нели лажәа раҳауеит, иаԥхьоит, ҳаԥсуа ԥсҭазаара ажәытә аҿатә ранаҳәоит. Раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәыс апоет, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны жәлар рпоет Нели Золотинска-иԥҳа Ҭарба лҩымҭақәа рыла уи наӡаӡа зыԥсы ҭоу шәҟәыҩны ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿ даанхоит. Нели луасиаҭ шәазыӡырҩыр сҭахуп. Абзацәа реиҳа аԥсцәа ртәылахь сама инықәхәаша ицахьеит, арахь иҟоуп сгәы ззынкылам, сыхәҭаа шәыцыз уа исҳәахьеит, дара сыртәуп, дара срылоуп, мап, хәыҷыкгьы сгәы нааӡам, аԥсҭазаара сыԥсы злазоуп, ииашам, аха шьҭа ихааӡам. Аӡә шәахь исҳәеит, гәынха сымам, са сахьгьы ишәымамзарц шәыхәҭоуп, ҳаҟаз, нас, сшәылам, шәсылам, ҳахьынӡеимаз анцәа иџьшьоуп, гәнаҳагь саҵам, уа сшәымбан, ак сымазаргьы сшәахьеит, шәсыргәамҵуан уигь шәымҳәан, схы нашәҟәыскын снаскьахьеит. Уахь иҟоу аӡәы ишәымҳәароуп, лахьҭам, иаауам лаӷырӡы, ара иҟоу арахь шәынхароуп, изнымхарц ҳадгьыл даҽаӡәы. Ибзатәылан ианыҟамла, иԥсхьоугь рынацә тыша шәшьуп, изтәу, изшьоу данықәымла, џьаҳанымуп иаҳзыԥшу. Сыҟаз, шәыҟаз, сшәылам, шәсылам, сымҩа аҵыхәан иаалашеит, шәара шәтәала уаҳа сыҟам, сара стәала ҿыц сеишеит.